Apay mabalin ka di, iti may nga Kristyano nga kuna, kat mabalin nga makiparpartisipar, iti ugali. Mabalin ka di nga dagiti Kristyano nga naisalakan iti Diyos, nga mangibaga, nga nagbabawi dati basol da, kat mabalin ka di, kan ipalubos ka di ti Apo, nga mabalin latan, nga makigugali da, iti ili, karkaro dagiti panaki mangmangmang dita, kan dagiti makiababig nga sursurutan da, iti lintag, iti ili, nga nagadunga abig. Dahil iti pagtutungtungan tayo iti agsapa, may panggap iti kultura. Dagiti kay Lukanuan, kada tayo nga kay gurutan, adda dagiti ugali nga naitod kada tayo, iti Diyos nga pangilasinan, nga datayo kat Ilocano kan igurot. Dayta iti bendisyon iti Dios isungahan yung ay pantipanunot yung anti-kulturak. Bendisyon iti kultura. Hang lunod di jay. Bendisyon iti kultura. Ngam kahit kung iba kada kayo nga dayti matlang nga kultura nga into iti Dios kada tayo nga pangilasinan nga datayo adati pakailasinan tayo ti daduma nga tribu. Dayta nga kultura kat masapul ken nabanur nga into iti Dios. Namkat kung iba kada kayo, dahil timot nga kultura, agbalintay nga nasirib, gapusta pinakibyangan ni Satanas daytoy, nga ususaron na daytoy, nga mangibalod dagiti anak iti Apo tapno handa nga mamati ken handa nga napudno nga sumurot, iti wagas ken pageta na. Ada dagiti ugali nga kaidadayaw tunggal maysa kada tayo. Ada dagiti ugali nga mayat, hanmat nga mabalin nga agkuti tayo, nga agbiag tayo, nga agpadbado tayo nga hulyo. Hanmat nga mabalin nga agpanpanunot tayo nga Amerikano. Gapusta ada iti trademark, iti gurot kung dagiti kay Lukanuan nga bendisyon iti Diyos. Bendisyon ti Apo dihay. Titaltalantana kan kahit ko lang sumbatan tata, kan kahit kong i-clarify kat ada dagiti ugali nga haan nga usto nga umanamong iti sao ti Diyos nga masapul sagatan tayo. Ugali nga kuna tayo nga mayat man siguro, akseptaron na tayo ti ili, nam ti sangwanan iti Diyos, agbasbasol tayo gayam, tadag ito nga ugali, nga ikat pinakibyangan iti demonyo. So nga da duma agbutbutang ti ili, agbutbutang tayo, yan tayo kapustado, ti abig launay. Naibalod tayo ti butang ti abig. Nga dagito nga ba nagno-involvan iti ababig, pampaswerte, pampamalas, pampamayat, iti biyag, kan involvan iti ko natin nga espiritu nga pagdawdawatan tayo, dagiti king kinumpormi nga espiritu, kan dagiti natnatayan tayo, dagito yan iti kunak nga han nga umanamong iti sao ti Diyos. Ilatag ko ti sao ti Diyos no apay nga dati nga anak ti Diyos, kat han nga mabalin ko maniay. Umuna, han nga ipalubos ti Apo, nga dati nga Kristyano, kat agpartisipar tayo, dagiti ababig nga practices, kan dagiti involved nga makisistorya kan makitultulag tayo kung dumawdawat tayo titulong dagiti si espiritu gapusta mo na dayti bagi nga daytoy pagiganan iti kararwate nga daytoy ket bagin iti Dios. Iti 1 Corinthians chapter 3 verse 16-17 naipalagip na Apostol Pablo daytoy dagiti anak ti Dios ijay Korinto. Dayti siguro ti kuna tayo nga asyulig kada tayo iti Pilipino dayti church ti Corinto gapusta na abig dalauna kan adu iti Diyosan da ijay lugar da kan syudad da dayti Greece dayti ti maysa nga syudad nga uri na ti papanap adda ti pagdaydayawan da nga ribribol to kon timplo jay naabig daw nay ket in clarify na Apostol Pablo nga kuna na kada kayo nga Kristiyano adda ti ba kada kayo lalagi pa nyo daytoy ngano anya ti papapanan nyo kung uray ti mangtengtengel kan pag may panggap ti panagdayaw iti Apo. Laglagi pa nyo kunana, laglagi pa nyo daytoy. Apay hanyo kadi nga mo nga iti bagiyo, da kayo, data bagi nga dayta kat iso iti templo iti Dios. Nga ti espiritu ti Dios kat agigyan kada tayo. No sino kada kayo ti mangrugit, mangdadaal kan mangdisrespeto dayta na templo iti Dios. Da kayo dadaulan iti Dios. Da kayo dadaulan iti Dios gapusta dayta nga templo. Ket bagi na kuman namususaran iti pagayatan nyo. Malagip yu di nagwala ni Apo Jesus di templo
ket inburang it na amin dagi paglaklakuan kun dagi lako dagi tattao nagbaling nga paglakuan iti templo iti balay ni Dios Ama. Nagwala ni Kristo gapusta na disrespeto iti kunatay nga balay na. Itatanga panamon iti balay ti Dios ket hangad jay kapilya. Kunatayo iti balay ti Dios isuda iti bagi nga daytoy. Isuda iti lasag nga daytoy. Isu ti paggaganan ti Santo Espiritu iti Ephesians chapter 1 verse 12 ken 13 idi tiyempo idi nalpas nga nangeg tayo iti ebanghelyo ket inawat tayo iti ebanghelyo iti Dios. Inawat tayo nga manubot ken mangisalakan tayo ni Jesucristo ket nagbabawi iti basol tayo. Ijay met lang at tiyempo ti Santo Espiritu ket nagtaeng kada tayo. Nasilyuan tayo ti Santo Espiritu. Ti bagito ket nagbalin nga balay na. Ma-imagine mo lang nga matatag iti Santo Espiritu ti nagmungo nga iti bagi nga dayta ket maususar iti bisyo ken kalukan. Ay apan tayo man ti kultura. Tayo sumati isyu tayo danto tiyempo iti bisyo ken dagita. Haan nga mabalin nga dayti bagi nga daytoy ket bagi ni Apo Dios ket balay iti Dios ket templon iti Santo Espiritu ket mausar para iti ugali para dagiti espiritu dagiti karkararwa nga isu iti familiar nga spirits nga kung kunati Biblia o demonyo nga kukupyaan dati itsura dagiti amamata yung nga makisto istorya dagiti mansipok. Ano ba kada kayo? Hangay palubos iti Dios dagiti anak na nga makiparpartisipar ti ugali. Apay tatibagida ket handa nga bagbagi daytan ket balay iti Dios bagin iti Dios nga kayat na nga mausar iti templo na para kanyana han nga mabalin nga para iti kalukuan kan para matlang manon iti demonyo han nga mabalin di ay. And that is the first reason nga iti Kristiyano ket siputan da dagiti ugali nga mabalin nga may labsing nga makusar iti lasagda nga agdayaw dagiti anan ito. Isu nga siputan tayo dagiti pakingayunan tayo akan araramidan tayo nga ugali. Haan tayo nga gapusta ko na tapno aday ti urnos tayo makikapya tayo ket mabalin dia aday ti pakiurnungan tayo nga mayat adamot dagiti pakiurnungan tayo pakingayunan tayo nga ugali iti ili ken iti tribu tayo nga kunatay nga haan nga usto. Amin nga banag nga iti bagi ket mausar dagiti espiritu ken abig nga iti bagi ket agpaituray iti abig haan nga ipalubos. Daytoy mo na. May kadua. Kada tayo nga anak iti Dios, ada iti lintog nga mangtengtengal kada tayo. Ada iti instruction kada tayo nga nangat-ngato no instruction no hanla nga iti sao ti Dios. Agala ka iti nga pulo nga panglalakayon, no iti may bagada ti may nga sitwasyon, agsasabali ti advice da iti ili. Di may sa baboy, di may sa manok, di may sa kastoy, di may sa kasjay, han nga naurnos. No sino ti tinaray mo, sabali ti bagana. Numapan ka di ay, sabali ti bagana. Dahil ti rason no, apay nga na ito diti scripture. Tapno ada ti may sa nga batayan, gamang tenggal iti biyag tayo. Malaksin na nga usto ti panang eksplikar iti sao iti Apo, maabuso iti sao ti Dios. Ngam kada tayo nga anak iti Apo, ada iti nangat-ngato nga linteg nga dapat nga mangtenggal iti utek kan panuno tayo. Isu iti sao ti Dios. Iti Timoteo, na isurat iti iti instruction kada tayo, nga iti sao ti Apo, ket manay di ay. Kuna iti sao ti Apo, iti 2 Timothy chapter 3 verse 16 hingga ti 17 nga amin nga naisurat ti scripture. Amin nga naisurat iti sao ti Apo. Ket naited magapuda iti angos iti Dios. Ket makatulong daytoy nga pangalan ti doktrina. Sursuro may panggep iti tao ti Dios, palaplano ti Dios. Panggep na doktrina may panggep ti sumarsarunong aldaw, panagpamilya, kasatno nga aywan ken mang protektar iti biag tayo. Panakakurektar panaka isuruman kada tayo kasatno nga may usto iti biag tayo tapno iti anak ti Dios dagiti tattao ti Apo ti adipen ti Dios ket nananay nga na mature nataer kan kaakseptar iti biag na babaen iti sao ti Dios nga mangiturong kaniana iti biag nga makaakseptar. Adu ti kunatoy nga kaakseptar iti sangwanan iti Dios nga awan iti Biblia. Amin nga banag nga haan nga usto ti sao ti Dios ken awan ken inviolate na iti sao ti Dios.
haan nga makayayo di iti sangwanan ti Dios. No maysa ka nga pag-angkot, tilintag ti pag-ano ti surutam, ada kanyang biyahe. No maysa ka nga anak iti Dios, no putpudno nga naisalakan ka, dapat itilintag iti Dios, iti mangturay kanyang. Nga itilintag iti Dios, iti Exodus, iti Deuteronomy, kung kunana, haan kayo makiyayayam dagiti espiritu. Haan kayo makiyayayam dagiti mansipuk. Haan kayo makisasao dagiti espiritu nga agpangpanggap nga iso ti kararwa dagiti natnatayan nyo. Nga makiyayam kayo kat makitultulag kayo nga dumawat kayo titulong kanya na agbasbasol kayo kanya Apo Diyos, kagurguran ni Apo Diyos di kat dagito nga practices no daduma kat ginundawayan iti jibjablo nga inserot na iti ugali. Manan, haanak nga anti-culture. Ada iti kultura nga kaidadayaw tayo nga aywanan tayo ng ada iti kultura nga masapul sagatan tayo karkaron o involvan iti pananglabsing iti sao ti Diyos kan kultura nga agkararag tayo iadayo da tayo ti Diyos ti pagkararagan tayo dagiti espiritu kan dagiti natnatayan tayo kuna iti sao ti Diyos amin dagitoy ikatan tayo nga anak ti Diyos agpaituray tayo iti Biblia nga isu ti mangtenggal ti panunot kan biag tayo. Dijay ti makidua. Makitalo. Awan ti fellowship nga putpunno. No makiayam tayo dagiti ugali kan dagitoy nga practices. No ti amin nga ugali kat amin nga tattao ijay iling nga diay kat aramiden da ti ugali. Kanta aramiden da. Kada kayo nga Kristiyano haan nga mabali nga pante makiparpartisipar karkaron involvon nga dati panakay mangmangmang panakay dididikari tiyan anito siputan tayo basit tahan tayo nga makimaymay sa kanyada kuna ti sao ti Apo ti 2 Corinthians chapter 6:14 inga na ti 17 kan dati 18 hangkay nga makimaymay sa be not unequally yoked together with unbeliever hanga parehas ti udang ti baka kan kabalyo. Ni kargam ti sangul ta ije Israeli di kat ada ti duwa nga sangul nga mabal nga pag-abayam ti duwa nga animal nga isuda ti mang taalon mang arado di daga. No di maysa nga animal kat baka di maysa kat kunata yung kabalyo. Agkiwing di badok da gapusta nga parehas iti sais ken udang da. Ti pag-abayan da kat ti parehas ti badok da ti udang da kan parehas iti size da kan parehas nga klase. Dahil ti kung kunati sa ti Dios. Haan nga mabaling agkuyog iti maysa nga naisalakan kan haan. Tagkontrada nga agkontra. Siguro no issue about politika dagiti pampamilya urunos mabalin agsabat kayo no may panggap iti ugali kan pamatin, may panggapan iti pamati ti Dios. Maki-fellowship ka dagiti pagano ipalubos mo iti ugali ti pagano di uneg ti simbaan nyo haan nga mabalin awan ti nagsabata na nakita yo nga nagkibin ni Satanas kani Apo Isus isu ti kunana iti verse 15 ada ka diti nagkaduan ni Kristo ken ni Satanas ni Bilayal o ni Satanas awan ada ka diti nagpard kunada nga du awan ti nagsabatan da daytoy ti rason no apay awan ti nagkaduaan ni Satanas kini Jesus awan nagsabatan ti linteg da agsabali da isungahan nyo ngay palubos da kayo nga anak iti Diyos nga makiamamong kayo dagiti ko natin. Huwag tatalnaka lag, buya ka na, tada ka matyailin. Niyang ay tataka lang na mahaan ka nga makiparpartisipar. Han mo ipalubos nga dominaran kang tenggalan da iti biyag mo. Ibaga tayo kanya na niya ngay nga rod. Dahil tati pamati, respeto ti pamati, nung tatada akti sa ti Diyos, respeto niyo matmati pamati, anak ka mamati dyan. Agpagpagasya kada kayo. Ma-appreciate ko ti concern niyo. Nya ngay concern damit piman kada tayo. Nam ito ti respeto nga nya ngay respeto niyo mat kuma ititakter ko tata nga sakat Kristiyano. Nga kastoy ti patpatyak. No kasat no ti panang respeto kada kayo nam irespeto mat gimina kayo nga bastos gamin kanya namat. No kasat no ti panang irespeto yo kanya panang irespeto kada kayo respeto nat mat kuma. Dahito iti ko nati sa ti Apo nga awan ti fellowship tayo kanya. Isu nga haan nga gusto. Isu nga kunana di verse 18. No talaga nga pudpuno nga anak. Aramidan nyo dahito eh. Dahil tayo titimang panaknak nga talaga nga anak ko na kayo. No, malaksin no ha kayo nga anak iti Diyos. Malaksin. Isu nga kunana ni Pablo di first point tayo. Malaksin no ha kayo nga balay iti Diyos. Hanga mabalin di. Sumano no. Tapno maprotektaran ti testimonya. Malagip yun ni Daniel nga di kananda kat niat atang dagitian anito
Tapno itakder ti testimonyada, maiwanan iti testimonyada, handang-handangan piman. Talagang handang-handangan. Tadya testimonyada, di chimpo nga diya, iti cancer na. Di testimonyada, mat problema. No ikararag lalaki di iti Diyos diya kanan nga diya, mat problema. Nung tiban-bantayan da, kati testimonyada. Nga handang nga kayat nga ibaga, nga dumtong ti chimpo, ibaga ti tam, nasalungat kayo gapuste, bendisyon ni Apo, karkarni di tang, indatar tayo ka ni Apo nuang. Ti panbantayan da idi kati testimonyada nga haan nga nang itod ti salunat kada kami kati karni ni Apo nuang. Haan nga nang pasalunat kada kami kat haan nga ni Apo baboy. Pasalunat kada kami iti Dios. Di ti testimonya nga kahit da nga ilatag adda ti bibig nga Dios mi nga pagapuan ti salunat mi. Oray ni Pablo kat kunana dayta ti diniskursuna nga kunana nga nya ngay kuma. No kanok dayta nagaputi templo da ti problema. Ngam no iso ti rason nga madismaya kayo. Ngano kanak dayta kat gapus ti karni kat madismaya kayo. So ako lang nga kanan. Di ako lang nga kanan dayta. Di testimonya lang unay. Anya ti ibaga ti tatao. No makingay-ngayon ka, maki-involve ka, makiparpartisipar ka ti ababig. Kapabayin iti sangwanan iti Dios. Han nga gusto di jay. Han nga magbalin di jay. Makitugtugaw ka kan makikibkibin ka iti diablo. Siputan tayo basit. Ada dagiti lintag nga enkarga iti diablo. Nga nang dadali iti ugali tayo. Nga masapul nga iti ugali kat agpasakop iti sao iti Dios. So nga kunakmanan kada kayo. Haanak nga anti-culture. Adu ti kay dadayaw nga ugali iti gurot kan kailukanwan. Nga masapul agpasakop dagiti nga ugali. Iti sao ti Apo kahit kung asawan amin nga ugali kan ababig nga awan mat gayam ti batayan na ti sao ti Dios. Ikatan tayo tahan nga makatulong daytoy kada tayo. Practical nga ilustrasyon manon ti daga tayo nga naibus gapus ijay ti ababig parparti utangan tayo manon imbis nga pang eskwela dagiti anak tayo gapus ti ababig ken ugali manon tinaibus nga taraken nga imbis nga usaran ti anak tayo. Datayo matan ti agab-abang. Dagiti daduma matan tinang alat ti sulsular tayo, tayo utang tayo, inlaklako, insalda tayo, dagiti dagdaga tayo, iti baboy lang nga mausar para ti ugali. Kabutbutan ti lintag. Namuramidan da ito kunaman ti ko, ada ti abig da kasi ti mapasamak ti pamilya. Nawaya-wayan tayo ti butang. Apay nga ipalubos yung agpaibalot kayo ti butang. Ganon niya ramid na ti malas kayo, mamalas ka, sakit kayo. Ipalpalubos yung nga tangtangalan na kayo iti diablo, iti pamilya. Hanyo ipalubos. Hanyo ko mga ipalubos ti kapsat. Uray ti church. Hanyo nga ipalubos nga ti ugali kat unugan na iti church. Tanoin palubos yun ay. Kasi tenak tayo. Nga surwanda, arakupan dati sursuro, dagiti pagano, nga dagiti sursuro nga awan iti batayan nati sa ti Dios. Kundam tong iti tiyempo. Han mo tumaylasin ti Kristiyano. Sayang kayo nga testimonya, ijay iling nga diya, nga imbis nga daka iti silaw. Awanan ti pangkitaan nga silaw, naidep nga silaw. So dahil iti sumbat ko, sapay ko mata makatulong kada kayo. Sapay ko tamang itod pa nakalolawag kada kayo. Ngagbiag tayo nga napudno, iti Diyos tayo. Good morning, kabsat. Good morning.